Республика үрдүнэн эдэр ыччат аҕам саастаах дьоҥҥо дьиэлэринэн сылдьан астарын уонна эмтэрин аҕалар буоллулар. Кырдьаҕастар коронавирус тула арыллыбыт суһал нүөмэргэ 8 800 234 11 эрийэн 11 нүөмэргэ эрийэн сайаапкаларын биэриэхтэрин сөп, Ньургустан Николаев кэпсиир. Может быть, вам еще мусор вынести? Что-нибудь нужно еще? Да нет. Ничего не надо, да? И вот Ваши лекарства. лекарства ваши. Иннокентий Скрябин Дьокуускай куорат ытык-мааны кырдьаҕаһа. Онно-манна барар-кэлэр кырдьаҕас дьоҥҥо сэрэхтээҕин иһин Иннокентий волонтердар көмөлөрүн туһанарга санаммыт. Эппит аһын-үөлүн уонна аптека эмин волонтердар илиитигэр туттардылар. Туһалаах буолбут. Кырдьаҕастарга наада буоллаҕа. Ыарыыны тэҥҥэ ааһалларыгар бары тугу тутуһан Мааскалаан сылдьыахха наада. Волонтердар эрэһиинэ бэчээркилээх уонна медицинскэй мааскалаах сылдьаллар. Сотору-сотору илиилэрин антисептигынан ыстараллар. Дьиэҕэ сытан көмө кимтэн да ылбат аҕам саастаах дьоннорбут доруобуйалара бастакы миэстэҕэ турар. Волонтер буоларга ким баҕалаах уон аҕыстарыттан биэһон саастарыгар диэри ОРВИ ыарыыта суох буолуохха наада. Онтон штабка олорор волонтер буоларга 16 саастарыттан үөһээ буолаллар. Волонтер ас-үөл, аптека эмтэрин дьиэлэринэн тиэйэллэр. Медик идэтин баһылыы сылдьар устудьуон кыыс Кира маннык ыксал быһыы-майгы буола турдаҕына, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһана аҕаларынан киэн туттар. Кырдьаҕас дьоҥҥо ытык иэспитин төннөрөбүт диэн билинэр. Добровольцы, волонтеры диэҥҥэ киирбитим, дьоннорго көмөлөһөөрү, билигин эпидемия буола турар дии коронавирус кэмигэр, онно кырдьаҕас дьоннорго продукта, эмтэри иин аҕалабыт. Барыта удаленно происходит. Биһиэхэ волонтердарга биһиэхэ средства массовой защиты бу мааскалары, перчаткалары барытын биэрэллэр. Маннык үлэ хаһан карантин тохтуоҕар диэри хас улуус аайы республика үрдүнэн бара турар. Уопсайа көмө оҥорор волонтер ахсаана 500-тэн тахса. Көмөлөһө атыыбыт дьоннорбутугар, ити особенно кимнэргэ пожилой дьоннорго, мало мобильный дьоннорго көмөлөһөбүт, адресную помощь оказываем, кимнээх кытта республиканским волонтерским корпусом. Оны була вообще хадах болар ити заявка аммастан ыыталлар. Оны буланы аммастан фильтрация баахар. Онтон буланы фильтрация кэнтин биһа кэлэр. Ол ол кэнтин буланы биһи булланы уже ириэбит, ыйытабыт. Оны бул көмөлөһө кэлэбит. Волонтердар көмө оҥоро барыахтарын иннинэ бастатан туран температураларын кээмэйдэтэллэр. Ол кэннэ инструктаж ааһаллар. Эрэһиинэ бэчээрки уонна медицинскэй мааска ылан баран аадырыстарга бараллар. Бу үлэ эпидемия тохтуур дылы буолуоҕа. Төһө үлэлиирбит биллибэт гынан баран төһө баҕар бириэмэҕэ үлэлииргэ бэлэммит. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэр дии. Вот оннук принцибинэн үлэлии сылдьабыт. Хас биир Сахабыт сирин барарын-кэлэрин ыарырҕатар аҕа саастаах дьоно 8 800 234 11 нүөмэргэ эрийэн бэйэҕит сайаапкаҕытын хаалларыаххытын сөп. Маннык ыксабыллаах быһыы-майгы кэмигэр дьон-сэргэ бэйэ-бэйэбитигэр көмө оҥоро сырыттахпытына сытынар. Ньургустан Николаев, Василий Соловьев, Вести.